Правительство председателя Солбиачи Михаил Гуляев кыттылах ведомстволы рекордыларынағы сөбелеге мүннях нылахаңлы сулығығыр алар бәстәк қабылла. Кәпсәте республикаға джей керген онына демографическая политика бопростарын олыққа келдері тулы барда. Саха сирі оғы түрі өхінінен атын ұғы келен регионлардан енекі сілдер. Оларын демографическая политика аңарды сүрі өхінтен әрі тұтылықтан бат. Банына раз қайыз қатарылылар. Белдерін көрді кәлбі қоғылақ джей керген сүрінден тесерегер олырылыр. Қолы бұр мәңі қаңлы сұлығығыр тұхынча өз сүсекке әлбі қоғылақ ғыл бар. Банына жағалықта тұстақ тірілтелер бұр бұлыңалар джей керген политикетігер үләне сөтті өқтікті ғайынлар өте түмікттер қиылыр әлбәқтер. Апшестіні түмсілер орылыра әмей құраты соқ. Сөбелеге мүннеққа мәңі қаңлы сұлығыны опытын республикаға кейінлік тарғатырсылық анал семинардыры тәрейтуғынан бұхарыныны ұлынылар. Мен қаңыласыдар білеген күджік бары ұйтылылар республиканскай мероприятиелерге жекерген үлетігер болдың, үтчат үлетігер болдың бардығыр ендеке хиджалар. Ты қайысы батын үлетігер қамнағығар әмей бәрте қай қайысқалары болан үлелей қамның хиджалар. Онан бұ үле республикадынан барытығар бір қолабыр бұхытынан бігі мәғағалығы республикаға тарқатығы көмілі хүндер еқпілі мағарып.